Ô moçada, beleza? Eu estou na cidade de Lucas do Rio Verde. Eu morei aqui por algum tempo, hoje moro na cidade vizinha de Nova Mutum. E eu quero mostrar para vocês a Avan, uma loja que o Luciano Hang colocou aqui para enaltecer ainda mais essa pujante cidade de Lucas do Rio Verde, no estado do Mato Grosso. Essa cidade já foi um dia um assentamento. Há 35 anos atrás, Luciano, essa área de terra que você adquiriu legalmente para colocar a Avan, um dia foi um assentamento. Mas sabe por quê que Lucas pôde se tornar o que ela é hoje? E por que que você pôde se estabelecer aqui e fazer a sua loja e dar sustentação ao comércio de Lucas do Rio Verde? Porque hoje ela se tornou uma grande cidade graças ao documento de terra que foi dado aos parceleiros que vieram para cá há 35, 40 anos atrás. Na época, foi no tempo do regime militar. E é um dos últimos assentamentos que realmente cumpriu a lei e deu a documentação de terra. Eu estou falando tudo isso, Luciano, para mostrar para você como que esse grupo terrorista chamado de MST conseguiu deturpar todas as coisas do nosso país. Inclusive tacando fogo agora numa das suas propriedades, numa das suas lojas, que tanto enaltece o nosso país como um todo. Você está com suas lojas em quase todo o nosso país, isso nos enche de orgulho. Primeiro eu quero dizer que todo cidadão de bem do nosso país está com você, Luciano. E tem em você um ícone da moralidade e do patriotismo em nosso país. Você nos representa. Esse pessoal só representa aquilo que vai denegrir a imagem do nosso país. Eu vou postar um vídeo aqui, Luciano, onde as pessoas vieram da França para usar Lucas do Rio Verde para denegrir todo o Brasil. E quero contar com sua ajuda, Luciano, para nós derrubarmos essas pessoas. Note que no vídeo, o que as pessoas falam é transmitido de uma maneira errada. A pessoa fala uma coisa e eles fazem outra. O avião que passa veneno está passando veneno numa área gradeada. Eles estão usando o Lucas do Rio Verde para denegrir todo o Brasil. Isso não pode ficar assim. Eu quero mandar esse vídeo para você, Luciano, para que você nos ajude a rebater essas coisas nas redes sociais. Esse negocinho de tacar fogo, de fechar a rua, essas coisas já ficaram pequenas diante do que esse povo anda fazendo com o nosso país. E eu estou direcionando esse vídeo para você, Luciano, porque você, como eu disse, é um patriota, exemplo do nosso país. Tenho certeza que vai nos ajudar. Presta atenção no vídeo que vem a seguir, aonde os franceses vêm aqui e usam a cidade de Lucas do Rio Verde para denegrir todo o Brasil lá fora. Assista comigo e tire suas próprias conclusões aí. Des champs de soja à perte de vue, nous sommes en pleine Amazonie, dans l'état du Mato Grosso, à Lucas do Rio Verde. C'est la période de plantation. Sur terre et dans les airs, un balai de tracteurs et d'avions qui répandent des pesticides sur plusieurs milliers d'hectares. Osmar est chargé de mélanger les composants chimiques à l'eau pour arroser les plantations de cette ferme. Ça nettoie bien les champs, sans ça, ça ne rend rien. Seules les graines de soja génétiquement modifiées résistent à ces produits. Dans ces bidons, plusieurs centaines de litres de flumizine, chlorimuron ou encore le fameux Roundup, composé de glyphosate, un produit accusé de provoquer des cancers. Tout va dans la terre après. Oui, mais si cela va dans la terre, cela va dans les plantes et ensuite dans notre assiette, non? Non, le produit disparaît. En une semaine, il tue les maladies. Osmar l'assure, il n'a jamais eu aucun problème de santé et en plaisante même. Si tu ne mets pas de gants ni de masque, tu finis comme ça, comme cette tête de mort. Les autorités n'ont aucun problème à en parler, bien au contraire. Ancien ministre de l'Agriculture et député du puissant lobby agricole au Congrès, ce proche de Jair Bolsonaro se félicite de la récente autorisation de plus de 380 pesticides sur le marché. Ils sont beaucoup plus sûrs pour l'environnement et surtout pour la santé publique. Les études techniques qui ont été faites prouvent que j'ai raison. C'est la vérité. La presse nous accuse, mais c'est un procès idéologique. La vérité, c'est que notre compétitivité gêne beaucoup nos concurrents internationaux. À Lucas do Rio Verde, plus de 200 millions de litres de pesticides sont pulvérisés chaque année. La ville est une publicité vivante pour les herbicides. Les 3/4 sont interdits en Europe. Pourtant, l'essentiel du soja stocké dans ces immenses silos est acheminé par camion, puis par bateau, vers le vieux continent. Et vers la France surtout. Plus de 2 millions de tonnes sont importées vers l'Hexagone chaque année, pour l'essentiel destiné à l'alimentation animale. Depuis la création de la ville, il y a 30 ans,
Une seule étude a été réalisée par la mairie, que ces chercheurs contestent. Dans cette école à proximité des champs, ils viennent sensibiliser les élèves aux pesticides. Est-ce que les pesticides sont bons pour la santé? Les habitants de Lucas do Rio Verde sont exposés à plus de 100 litres de pesticides par an, contre 7 en moyenne dans le reste du pays. Marcia Montanari réalise ici une simple collecte d'échantillons de nourriture et d'eau. Pourtant, elle a déjà reçu des menaces du lobby agricole de la région. On va faire une analyse de traces dans l'eau. Les gens ici en respirent, en boivent, en consomment dans les aliments. Alors oui, on est persuadé qu'il y a une incidence sur la santé de la population locale. Cette famille habitait en bordure du champ où le père travaillait. Elisangela dos Anjos n'a aucune preuve scientifique, mais selon elle, la leucémie de son fils de 3 ans est due aux pesticides. Il y avait tout le temps de la poudre dans la maison, sur le sol. On aurait dit de la neige. Le gouvernement veut produire, veut vendre et exporter, mais il ne veut rien savoir de la santé et si ça va nous empoisonner. À l'université de la capitale de l'État, nous retrouvons l'équipe de Marcia, la chercheuse. Leur découverte sur Lucas do Rio Verde fait froid dans le dos. Je suis en train de réaliser une analyse géographique. Il y a un fort taux de fausses couches ici, et c'est exactement dans cette région en rouge où il y a le plus fort indice de consommation de pesticides. Pour l'instant, au point mort, si l'accord Mercosur destiné à faciliter les échanges commerciaux avec l'Europe venait à être signé, les exportations de soja en provenance du Brésil pourraient doubler dans les 10 prochaines années. Tudo isso é uma grande mentira. Aqui, quem mora aqui na região sabe disso. Eu moro na região há mais de 30 anos. Conheço pessoas que estão aqui. Esse índice absurdo de abortos é tudo mentira. Eu tive 3 filhos, todos os 3 nasceram aqui. Nunca tivemos problema com nada disso. Estou agora aqui na casa da minha mãe. Vejam, isso aqui é um pareiral de uva. É uva. Dentro da cidade de Lucas do Rio Verde, aqui em cima de mim, um pareiral de uva. E todo ano, a minha mãe faz 2 colheitas ao ano com essas uvas aqui. Não passam de mentirosos, enganadores que querem, mais uma vez, prejudicar o agronegócio. Conto contigo, meu irmão.